kui mina vaataks seda tükki, siis ta lihtsalt on juba niivõrd ilus visuaalselt, et see tõstab kuidagi sellest argielust inimesed natuke kõrgemale, et siin on tõesti väga ilus lavakujundus, väga ilusad kostüümid. Juba see võiks olla selline, mis kuidagi kosutaks hinge. Siin on koos suur ja väike kogu aeg paralleelselt. Rahvakild ja siis nagu indiviid. Minu enda jaoks kõige nauditavam alati, et öeldakse, et Jumal on detailides või. Et on ühest küljest pisiasjad, aga läbi nende avaldub mingi suurem ja ilusam asi, mis ma arvan, siin lavastuses on olemas.